Gardop, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponita. Vikas Yatra BJP MIP Nilibalong Kipaman Pon. Lakhain ko phone nili MEC Constituency Kiparlo Moikro Arong Patro Klamalong. Thereponi Phaikri Hiniarni Karbi Anglong Autonomous Council Pen Vikas Yatra BJP MIP Paman Pononglo. Mecheng Chiaprang Choki Holapen Arlong Vuti Kacheleng Atowar Kalwar Dolong Heihui Kikim Kerangji Foundation Stone Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Arideng Penajok Ingpu Ponlo. Laso phi choki holapen tarapung kacheleng kejoy keji aphan nili blok ari along dolong kimi Dr. Numal Momin team Karbi Anglong atumpen ingpu ponlo. Kewangji MP kilik along BJP party pen kachepati dunji EM Amar Singh Tiso aphan vote kerek ame Vikas Yatra amelong ke ongdung APHLC aphan ningkache the kavidet apen ajok BJP asongolong chepa ogdon. Lapen kewangji MP jong se haided lopulote ke ongdung kaching thur amu hei hui claim ponji pusi BJP MP candidate Amar Singh Tisopen ningjepon bangso ame long ke ongdung amuluk chetong don si mesen pen BJP ame pachun ponlo choki hola pen Philip Tiso Karbi Anglong News Tipen Karbi Anglong di Mahasau la pe West Kalma la district ke thompen MP la bangso bangke nili fancy party ahinte candidate nang yong pon la sinili yong si highlight MP mandate pe na philo tante rata kabi kachesong 1987 pen non unlocklo na 37 years unlock la bangso kachesong nili parliamentary starting la si parliament arong ni senate pe na bante nila bangso la mo ka on keep la pen ninje dunga ko kai ma la pen bangke non Narendra Modi सरकार बीजेपी सरकार नॉन बांग्ला समेत के सेंट्रल स्कीम सिदामे इलिटन कार्बी आंगलों di bahasa pada nanti piklo lasi anso se ke palongji apa anso se skim towar penceng lok bridge penceng lok tijuna lang penceng lok la pen nona bangke Narendra Modi jo Guwahati aveli longta ninje lok je rong asortung electric bill kachipiun epen sum thikdo wasi adon tin na hemsi non le घर घर में बिजली घर में पानी वसी आरों तीन बंग से तमें 16 ला प्लेट सी आहेमलों फिटिंग पियर को अनो तमते बादू से तमें इलेक्ट्रिक बिल बंग चिपी जोंग लसी लपेन के नॉन Karbi Anglong long MOU MOS laso lamdon kache top apo sitame inan ke pleng on pedolang labang salam kadong reta lanikan pombong ni kapachun pon aji ni parliament lo ni lam ninje dun po la ter pachun de phansi ni chingwai chingsai खटखटी तिला खरिया बस्ती अरोंगलो कुलात लपेन हेमिक चुदे थेरेनि फाइख्री इसियानि खटखटी पुलिस स्टेशन अंकांगालो अनालो पोर भाई इसिया पोर मलम खटखटी तिला खरिया बस्ती अरोंगलों इदोन संजीव कुलुआ हेम लपेन कुलात मेकेचो पंगजिर थांग हेम मेकेचो लपेन कुलात मेकेचो हरमु हरतर कदोकबि पांगरुमपेट पेन लाख फोसुसी नहकदुन लुपसी चिथानपोन Bukajan fire brigade chatum mi ke choa dimalong anpali dunsi me pamep dunlo bangso hemmi ke choke rihing ami pensi me ke thurpusi thanpot Bukajan pensar krubi Karbi Anglong News অগ্নিকাণ্ডৰ কিছুমান আগত হৈ গ'ল আধা ঘণ্টামান হ'ল এতিয়া মালিকে ঘৰত কোনো নাছিলে কাম ধান্দাত ওলাই গৈছিলে আৰু ৰুম আছিলে 5টা তাৰপিছতে দোকান আছিলে এটা ভাড়াটিয়া দুটা আছিলে আৰু মালিকে এটা ৰুমত আছিলে গোটেইখিনি সম্পত্তি আৰু মাটিৰ কাগজ আৰু ডকুমেন্টছ যিমান যি আছে সকলো জ্বলি শেষ হৈ গ'ল তাৰপিছতে 5 লাখতকৈ অধিক তাৰ সম্পত্তি জ্বলি শেষ হৈ গ'ল দুখিত কথা জুই লগাৰ কাৰণটো হেতুৱে হ'ল কি শৰ্ট সাৰ্কিট হৈ গ'ল কাৰেণ্টৰ পৰা লাগিলে আমি জানামতে আমি হেতুৱে জানিলো কি কাৰেণ্টৰ পৰা লাগিলে এতিয়া ফায়াৰ ব্ৰিগেড আহিছে কিন্তু বহুত দেৰিকৈ আহি পাইছে যেতিয়া জুলি শেষ হৈ গ'ল তাৰপিছত ফায়াৰ ব্ৰিগেড আহিছে আমাৰ গাঁৱৰ ৰাইজে সৰু ডাঙৰ মিলি
কিছুমান সহায় কৰিলে তথাপিও আমি বচাবতো নোৱাৰিলোঁ কিন্তু গোটেইখিনি জ্বলি শেষ হোৱাৰ পিছতহে আমাৰ ফায়াৰ ব্ৰিগেডটো আহি পাইছে ছাৰ মানুহ একো ক্ষয় ক্ষতিটো হোৱা নাই কিন্তু যিমান যি ঘৰত চাই সম্পত্তি আছিলে সকলো জ্বলি শেষ হৈ গ'ল MOS Alamdon Kache Tokpen Sai Kedengpon Upper Deopani Bohakang Tui RCC Adolong Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Aridengpen Kang Pupon Thereponi Phai Krihiniarni Deopani MAC Angkangarlo Upper Deopani Along Deopani Aroi Bohakang Tui Upper Deopani Along UPDS Alamdon Kache Tok Along Clause 9.4 MOS Kachetok Government of India Lapen Government of Assam Surinira Inkore Nipen Surinira Inkore Ketoma Parman Bohakang Tui RCC Adolong Kikim Kirang Tang Ponsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Aridengpen Ingpu Pontanglo Upper Deopani Mate Bohakang Tui Arat Ajak Ding Kluipen Dolong Mesen Avipen Pinangan Aningkan Kesung Cetong Nanglo Bontanon UPDS MOS Cetok Detpen Ningkan Isiapi Bangso Dolong Kim Patang Ponpen Bohakang Tuyarat Arnivang Hiti Borwa School Kedam Kewang Havararatum Dolong Tangsi Ningkang Sam Ningkarong Cipirinti Lason si Ningkan Isiang Bong Upper Deopania Havararatum Arnivang Kachihilat Atwar Tami Prabjin Pen Selampon Pupusi Melong CM Pen Jai Anparta Jal Jivan Mission Harghar Jal Tami Hadak Arongararap Tumaphan Kepali Pacetang et Pupusi Mailong Jaipon Upper Deopani Bohakang Tui RCC Adolong Kang Pua Mailong Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Chairman Raju Tiso MEC Sorbon Kumar Telenga VDC Chairperson Alice Teron BJP Candidate Mate EM Amar Singh Tiso Lapen Pinang An Man Kido Kithe Kidingatum Cetong Don Si Dolong Kang Pua Mai Along RD Pidun Bokazan Pen Sarkurube Karbi Anglong News Nuna chuan ke laso ke aprang rep kes do pen cheklion truck jail do et pen sinon bang ek kaju urisa manau la si kes pielo la pen prabjin pen la bang ke innang kon pini ke kang dak nilip consensi ni aprang lam chat pikang do borpung tarpung otwa la si hola dake 197 crores atangka pinya tendar kor elo la pen allotment ta pielo non kam ke cheng pol sa ni job pesa tande sar ke jutsi labang so dilong total amount kan doi sar la so dolong amount bang ke kiman ase tu total amount 8 কোটি টাকা ha youth course ne kwane da PGR along le along ke doke che ke bia khaya phan tharli pon popolam chaka chipi Karbi Anglong rat mati Karbi ke phan ke ACCM Dr. Tuliram Ronghang chong thuide Thereponi Phai Kri Siarni Samson Singh ti chiki momir biria dungalong APHLC Central Committee atum penchipatir pi ponsi demonstration ke pedopon Bangsa sai kedeng ponang ko alam thike kedam tang thang ni Phai Kri phor ni phelang pi towar krong thomalong Karbi ke phan ke che ke be ke mate biharia ke atum ke se claim bang phu atuma phan a hearing tang rak pen arenga hu ke paso pathak ke doan Karbi rat mate Karbi tang te Karbi puchima thasi air set prong set pen kachisong ponlo Bangso long KEC Kacharia tumpenta sai jokji Karbi Anglong kiduan Racharia song hampanga song lapen lo charia song atumpen Arboretum Cum Crop Center dipo long Chingwai Linsi Chidon Sarpen thang ni phai inquiry ECR ni pen Katharia sai mate eviction notice pipon pit popu KECCM Dr. Tuliram Ronghang pen lamchak chipi ponsi kiduan Karbi kheatum aninkarong chipi pon rentilo Bonta non puan takathali lereka jok pini sitami puthot APHLC Central Committee atum pen ingsam jin pen kachisong pidoponlo lapen kathalia sai dengdi tike kachisong ington pon pi puta pherang ke thengno APHLC asong japu IAS retire jai kathar pen lamthi jaipo dipu panel sonterang Karbi Hills Live Itum dak demonstration keduk dipu sohorang bong demonstration ke do ke la pohelo Samson Singh Ingti Park along si doji polo non ge jarso helo chotlo athema la BJP atum Samson Singh Ingti Park tu ka phalang hoji aphan la pen ke hala rong pharpi nok be a park as akumlin ta ka phalang hoji aphan la bangso a over fly over nang selam det lo amat halake hinulap lo ilitum anong kachipi ilitum ta anong thitan pukachipi ya phan a park an ke phalang holap lo
la pen Samson Singh ing ti kumlin la pen park ta non ka phalang holo directly ke la tum pi phuk pe sita ha room pe do kok lo bang ing thok prat ji mini hang song pen la puson si pin chong lo si ni tum non Samson Singh ing ti park chena namalong e tum dulong le det lo yo nang li tum chini non Samson Singh ing ti park along chena nam ke ni li tum ta dulong le det lo pini demonstration itum bhan nang pi sung et lo ke di aman nang pi pe kam claim et lo la BJP tu setan ni li tum pini demonstration ke do ke la hello chu thang chiklo inquiry arni arboretum along meeting dolo council si ke ha la pen halada ilitum a CM amethang si pulo je inquiry ni si meeting do pot inquiry CR ni pen ke la VGR along le an eviction at pulo amat non anta eviction sedet bang phan ka pochu be yipu Karbi Anglong ara tum han ka pachu be yipu isia si TC ARO phan tok lam chodana haladak thang da pu pe DC pen police pen DC pen SP pen magistrate la pen police ta hang non puta pu pe la pen ke medical team la pen ke doctor nurse la pen ke ambulance hei hui ta thik non puta pupe la pen fire brigade ta thik non puta pupe la anang vek ji la PGR pen VGR keroni pen eviction ji pulo tangte seta alang litum la ta claim cleared lo la pen baru ARO phan tok seta liave athe ilitum ARO ke assistant revenue officer ke hat hoy a district along circle officer ason kali circle officer tumke hala tumke power do magistrate power do hala tumke ARO tunge magistrate power ave la tunge training ta NP me la tunge chini ne la si la tum phansi ke toy ha long dongka ARO phansi ke toy amat abinong e council amatsi SP la pen DC phan lo tok nang ji police nang lo non magistrate nang toy do non election ke wang lo seraka nang pu sigi punangji amat alang liuto kapang len akam si claim thurong lo pen non anta SP la pen DC phan non anta magistrate la pen police ta hang hedet lo la pen ke doctor do manda pupedet lo fire brigade phanda no anta pupedet lo lama alang litum eviction sedet non ngi puke election nang li tanglo pu chini lo he election nang li tanglo puke arni si pen de inquiry ni pen meeting do hota chini le election nang li tanglo puke election nang li tanglo se ta akam cheng tanglo ke ante la si election hota la pen ke code of conduct le nang le thurok se ta hala su hota eviction ke claim un pusi a rule along do alang litum non ke code of conduct ta nang le lelang alang litum claim kledet lo inglong arat Karbi atom han ka pachop be alang litum apen hala puke omor sing tiso bangke arnisi kretroxier kom ni litum kret thang si kilo kretroxier ni ha keruni long meeting ge dohut alang lige pulo la sarthe phang chu phan ke rap vek po haladak bihari tum banghini encroachers do high court order ateng pen alangli eviction po pusip bu la pen ke alangli mobile phone pen a order ta nang chepeklang a notice ta nang peklang amat non na bangke troxier ni non terepo troxier ni si eviction ji pulo alangli dum eviction sede non ki putuga ason non ki putuga dhondera case jo jelang dhondera si ki putang dhondera se ada kedam dhondera ka alang litum CM porial body che phokrok body ba hala le ala ke personnel alam lo seta alang li si hada kedam dia ni case pi juda senang alang li case along le ke ka cho photang na cho phodun de lagi sarthe phangcho case ke kaprek lagi dhondera case ke kaprek lagi ni tum chini donde alang li si chini chot la pen hala le hala ta dote ni tum rap donji he alang li phanta rap donji hala ta
eviction nangi sita non la sarthe phang cholong le ke eviction dia bang phan ke don dera case abang kali lake sarthe phang cho case lake ay non ke alang litum la ta claim kli sarthe phang cho along le pen eviction ta claim kli hada ke concrete building ta ve hada ke eviction joy pik hada ke chainong kokkur la tu nang litum da non na thek dam long ji chainong kokkur la pen ke phelang hem kim chok chak do isihini la ta munit ke do hem ta ka lidet nang na pine ne ki bia hem chotana ande hala ke eviction da joy pik to wara kung chenanam Don Bosco School adung lake ko pia bosi ke eviction se derlo abinong ke ilitum aphan Karbi Anglong ratom han kapacho bay la pen la Bihari ba melon punangkok lo Bihar pensiwang pojo alang litum han ka pheri pen a joksi alang litum eviction hai hedet le la pen non ta pheri lo pulite mo phita pheri bo milang non election nang ele posi pheri lo ponda mo phita morning sita ko MLA election do thu kente ako la phi ningkani sia philelo ta ko hala council election ako do thuji ke council election tang det lo te ningkani sia phike ako MP election na do thuji ke anke alang litum claim ke lu la pulo teng te election do poposi ke claim ke pulo tang te la potsi nilitum dak demonstration dolo la son ka pheri pe Sarbatar MEC Constituency angkang prek jam kaching thorasai kedeng. Theri ni phai kri siarni betalot berong rong asar khonsing be hem hanjang lang so long hong pharla hem ki kimji aphan lapen 5 notes ring well kasalam pon ji aphan long I kisom pon MEC sangpi kadom terang piari dengpen. Alang lilong kacarap kacito dun BDC chairman Vidya Terang Dilip Rongphar Komol Be Samson Timung rong asar Komalakanto Be pencheng lok ketikidingatum chetong dun. Constituency Development Fund asai ding suri hinira inkoira ke thompen inkoira pli asing kana pharman panong ponsi bondruwa rong keraklam sarthe phangcho rong hong pharla hem ki kimji rong asar sarthe phangcho lakha ke thom dilawajan bondruwa second ashram lokhimon mondir japra langso thengpia dolong majungso alang roy japra langso thengpia dolong saphapani submersible pump set saphapani boundary wall rong keraklam rong kimi Sarbatar MEC Constituency angkang saiduan kipa claim ponji aphan piniarni si long ekisom patang pon saidu anta aporating pen ke patang ponji aphan than pachini dun MEC sangpi kadom terangpi ahin pen bokajan pen sarkuru be Karbi Anglong news